See tundus nii palju suurem, teaks. Palume mind teistada. Kõik peit ma töötan nüüd rinni vaatas. Mul tunne, ma sobiks see külaliseks päris hästi. Jah, ei, see oleb pikemaks. Kriitik on, kes sulle päriselt kordane. No nii. Tervist! Minu nimi on Maria ning tere tulemast tagasi minu kanalile. Olete seekord sattunud Seinast Seina podcasti saate 3. episoodi kaadritagustesse ja las ma ütlen teile, esimese 6 episoodidest on tänane vist üks mu kõige lemmikum. Nagu ma vist pean valima selle oma lemmikuks. Ma ei vali lemmikuid, aga see on minu lemmik. See nädal tuli meile Seinast Seina podcasti saatesse külla üks väga põnev ning tegus noormees nimega Oliver Markus Reimann. Juhuslikult on Oliver ka minu paraleelikas ja see oli ka suur põhjus, miks ma oskasin teda siia podcasti kutsuda. Nagu ka juba mainitud, on Oliver lihtsalt üks uskumatult tegus noormees. Ta lihtsalt jõuab nii palju. Aga tänane kaadritaguste video keskendub ühele kindlale valdkonnale Oliveri tööst, milleks on tele. Me lähme tänases videos ühele ringvaate otse-eetrile ise koha peale kohale. Meid kutsuti telemaija kella 5:30 ja enne seda, kui ma hakkasin sinna sõitma, tegin ma kiired muljed nii-öelda autos, et nagu minu muljed enne minekut. Ma olen täiega elevil, sest mul on üleüldiselt täna hästi kiire filmimispäev olnud ja see on lihtsalt nagu täpselt see aega, kus sa hakkad vaikselt ära väsima. Juba Oliveri perspektiivist vaadates väga keeruline aeg, millal tööle minna, sest see aeg sa oled just nagu just see päevaväsimus hakkab hittima. Väikesed autopäevikud teile mu sõitmisest. Ma ei ole veel kogenud autojuht, ma ei ole väga palju autoga sõidnud ja nagu see on just nendest kordadest, kus see on nagu kõige tipptunnim, mis tipptund saab olla. See on kõige rohkem autosid, mis võiks vähegi hippodromi ristmikul olla. Ja nagu mul on täna pea nii laiali otsas on terööpäev ka, et nagu oleme nüüd siis telemaja jõudnud läbi väga paljude pingeliste seikluste, pärast ma räägin teile hiljem, ma oleks nagu liiklusõnnetuse teinud palju õnne ja oleme siia Oliveri juurde jõudnud. Esimene ülesanne tema on siis printida välja saateplaanid, mis ma saan aru, et on nagu graafik, jah? Jah. 13 koopet, päris palju tale 13 tähtsale inimesele. Ma ei julge üldse siin kõvalega rääkida, sest ma tunnen, et nii palju tähtsaid inimesi on siin, ma ei hakka valetama. Reede, nädal vahetus on. Üleks draamat saate jaoks. Tänapäeva peatoimetaja Tauno Vahter soovitab kingiks selle aasta parimaid draamatuid. Nii, let's go! Saate plaane kanda seda. Tere tulemast ringsetile. Meil on jõuluvinkli. Nagu te nägite, oli Oliver üheks esimeseks ülesandeks printida välja saate plaanid. Kaamerameestel oli vaja sinna panna sinna kaamera vahele ja kõikidele saatejuhtidele oli see seal stuudio väljas laua peal. Kütete, mis juhtuks, kui siia ükskord see saate plaan õigel ajal ei jõuaks? Ei tea, kaua Oliver siin siis veel töötaks. Ja lisaks sellele paneb Oliver valmis ka mingid muud rekvisiidid, näiteks konkreetsel sellel päeval hakkasid nad seal saates vaatama mingid raamatud, mis ta valmis pani ja kuna olid siis veel jõulud, siis ta pani ka jõuluinglid ilusti laua peale, ehk sellised nagu random rekvisiidid, mida saates kasutatakse, need on kõik Oliveri ülesannete sees. See tundus nii palju suurem, teaks. Kus juures jah, see set tundub nii palju suurem, see on jumala pisikelegelt. Vaata niid kaamerad, nagu päris. Kui sa vaatad seda stuudiot praegu, ja on see ringvaade. Siin lähevad varsti sinised leed tuled põlema. Aga kui sa vaatad seda saadet hommikul, või vaatad tähendab hommikul ETV Plussi, nii, mis on Vene kanal, siis, no siin on igal pool Vene logot ka. No siin on ka ETV Plussi logo. Oh. Siis hommikul on eetris sõike saade nagu Kohvje Plus. See on täpselt samas stuudios. Jaa, väga põnev, see on täiega lahe. Hommikul on see erinevus, et see ratastele siia nihutatakse siia ära. See musta siis siit lükutakse kokku ära, ringvaade võetakse ära. Pannakse Kohvje Plus. Ja siis need postid võetakse ära, taustad on need selle vahetatakse ära. Kui me olime esmase pilgu peale visanud ringvaate stuudiole, liikusime me siis maja peal vaikselt edasi ja jõudsime ruumi, kus toimub põhiliselt kogu tehniline pool. Seal oli helipult, seal on ka need kaamerad, mille läbi kogu nagu ka ruum, kus on näha kõik kaamerapildid, mis stuudios filmivad. Põhiliselt kogu tehnikaruum. Siin on heli. Me piirame sisse korra. Okei, see on palju keerulisem kui meie see roadcasteri pult. Mul on
juba nii palju rohkem tehnilisi lahendusi, mida me peame siukesteks filmimisteks tegema. Näiteks võiks kõigile panna külge mikrid. Et nagu me heli kogu aeg jääks peale aina. Õpid, kui... Oota, mis on you learn as you go? Yeah. Tere! Selles väikses vahvas kohviruumis, kuhu te nägite just mind ja Oliveri sisenemas, toimub ka Oliveri järgmine tööülesanne, milleks ongi selle ruumi valmispanek. Me panime teleka käima, keetsime kohvi, panime kommid laua peale kaussi. Ma sain isegi oma ülesande, ma sain täita kohvi, ma sain seda veepaaki seal on ju. Shakebait ma töötan nüüd riimu. Ma saan aru, et vahepeal, kui on mingid nagu ettevalmistusi selle, ma ei tea, ükskord sa saatsid mingi snappi, et mingid, ma ei tea, imelike tigusi või kalu või mis asju oled seal mainsid ja proovisid. See oli, ükskord olid need Lusitaania teeteod näiteks. Ma pidin nendega jändama sinna ja neid serveerima taldrikule, nii et teotkesed, no nad ei sünd neid, aga nad on, mis oli see suur tigutee katsin, kus teot kõik siin tapsid kõik taimed ära. Kuna need on üliohtlikud, siis ma pidin ära ka tapma pärast. Sinu isa tapsid? No jah, kes see muu teeb seda, siis keegi võib nad ära tapma. Fair point. Ja nendega oli veel see, need oli tapmispetsiifika, kus nad katkipigistud löövad munad välja ja nad paljunevad, nad on üliohtlikud. Siis äädika lahuses surid ära. See oli rõõ. Päris nähesti. Ova selle endale rassi peale, sorry. Nüüdseks oli esimene ports Oliveri ülesannetest tehtud, ehk oli aega, väikene paus ja me otsusime minna telemaja peale ringi vaatama. Ringuade. Kerit. Aga mis sest tavaliselt teed sa ajaga? Jalga küll võtta. Kuhu me sattusime? Siin on kõike. Meil oli eile oli keetris, olid ahjud. Meil tehti jõuluhane eile. Üli huvitav asi, mis sul vaatajatele võib meeldida. Mulle meeldib. Vaata seda puud. Kas ta on Buratino asjad saame? Mees! See on freaking OG Buratino puu! Lisaks kurikuulsele Buratino puule saime me ära näha ka Terevisiooni stuudio, mis on siis teine koht, kus Oliver töötab lisaks ringvaatele. Plus me avasime ühe asja, mis on päris elus hoopis teistmoodi, kui see tavaliselt sealt saate kaameratest tundub. Siuke ta on, ma ei tea. Kuna siit on sissetulek, on ju. Aga nad räägivad mõnikord siin samas laua ees. See nagu niimoodi, et võetakse siit, siis nad on siin mingi tere hommikust, on ju. Ja siis külaline istub seal, siis ma vingi külalise mööda seda, kus me tulime nagu läbi lao ära, sest et seal taga on teine uks klaavi. Näiteks mu parim sõber Koko, tema oli väga üllatunud sellest, et ta sai teada, et need diivanid on tegelikult oranšid. Sest kui sa vaatad telekat, no vaata, siin need on oranši värvi. Ma ei mäleta, mul ei tule. Aga kui sa vaatad telekast seda pärast järgi, issand sa saad nii palju katteplaane panna peale, siis need on punast värvi, sest et see valgus teeb need punaseks. Mund on, ma sobiks see külaliseks päris hästi, ei? Jah, siin on ju eriti lihtne see, et see ala on nii väike. Sa mõtled see nagu stuudio? See stuudio ja krimmitoa vaheline ala. Meil tulevad kõik külalised ringvaatesse enne saadet ära. On vahel harva, kui keegi tõesti tuleb alles mingi saate ajal. No televisioonis on seda, et nad tulevad, kui televisioon on nii pikk saade ja see nii vara algab, siis televisioonis nad tulevad saate ajal ja siis on küll see, et vahel ei ole veel kohal siis helistad, et mingi kus sa oled. Aga seda peab ka tegema niimoodi, et hallo, tere, kas te olete tulemas? Kas te olete jõudmas? Üks hommik ühel härral oli telefon välja üldatud. Ja ta ei tulnudki, aga siis tuleb anda märku, et kuulge, et teda pole. Noh, meil kõigil on ju siide ühendus, siis saab anda märku öelda, et jõu teda pole, et peab tekki, noh, et peab midagi seal siis pannakse mõnele intervjuul aega juurde ja... Aa, okei. Palub me mitte istuda, kurvalt. Nagu enam originaaliks minna ei saa. Oh, siin on isegi pilt ja puha. Reaalselt nagu see on mu lapsepõlv, see diivan on konkreetselt mu lapsepõlv. Mul tekis sõgi küsimus ka, et ma üritsin Kaisale siia tulles seletada, et kui sa peaksid sellele, mis sa siin teed, ameti nime panema, mis see oleks? Administraator. Ongi administraator. Mina, tead, mis sõna minul pähe tuli? See inspitsient. Jaa, mõtlesin, et nagu teatris on inspitsient, siis sina oled siin nagu sarnane. Ülesanane, vaat, seda sõna ma tahsingi teada, ma terve tee üritsin meenutada. Itsipitsipitsipäin. Ühel hetkel, kui meie jalgade kõlgutamise aeg oli otsakorrale saanud, oli Oliveril aeg minna külalisi vastu võtma. Jaa, tulen vastu. Oliver läheb nüüd külalistele vastu ja me lõpisime kokku, et me külalisi hakka filmema, see vist ei paha mugav. Kui teete, sa oled niigi närvis, tuled mingi saate eetrisse ja siis keegi, ja ma parandan, ma võibolla ütlesin salvestuse enne, aga see on eeter.
Ja kohe kun Oliver oli saatekülalised õigesse kohta juhatanud, oli ka meil võimalus ennast studios sisse seada, et päris eetrit pealt vaadata. Oliver ütles, et ma võib-olla saan ka klapid, et kuulda seda, mida tema kuuleb. Ei, see oli pikemaks. Raske on, jah. Sa aru saan muutuvad keeruliselt. Tere õhtust! On reede, 18. detsember ja mul on hea meel, et te vaatate Ringvaadet. Ja kui eeter reaalselt pihta hakkab, ei istu Oliver sugugi mitte niisama. Need samad jõuluinglid ja raamatud, need on vaja seal teatud hetkel ümber vahetada. Kui on mis iganes uued külalised, uued rekvisid, mida kasutatakse, siis Oliver on see, kes hoolitseb, et need õigel ajal õiges kohas oleksid. Mina sain isegi need klapid, millega ma kuulsin, mida režissör rääkis sinna ja kuidas need kaameraplaane vahetati ja kuidas öeldi, palju veel aega päris eetrine on ja see oli kõik täielik kogemus oma ette. Ja kui see osa eetrist, mida me pidime vaatama läbi oli saanud, siis sellega lõppes põhimõtteliselt ka meie tööpäev seal telemajas. Oliver ilmselt ootab, kuni kõik on lõpetanud, siis tegeleb veel mingite väikeste asjadega seal, aga suurem osa sellest oli selleks korraks läbi. Me oleme ka isaga nüüd tagasi autos, aga saad sa mingid kokkuvõtvad muljed jätta, kuidas sul meeldis, midagi sellest? No ma ongi, et Oliver ütles, et see ei ole tema jaoks midagi erilist enam, aga ongi, et meie läksime sinna. See oli lihtsalt, et see, mida sa näed telekas, sa näed päris elus. Konkreetselt. See oli lihtsalt mega. Ma räägin, nagu mul oli nii meelema saame kaheksiga, millest ma olen tunnet üksi, ma oleks liiga, nagu me just rääksime sellest, et see loeb enesekindlus. See, kui enesekindlus sa marsid sinna sisse, oledki mingi jaa, mina olen sinne teha seda. Jumal tänatud, et Oliver on nagu nii sweet inimene ja võimaldaski meile mingi, tahate seda kuulda, tahate seda näha. See reaalselt päästis meie seal oleku, aga seal ongi hästi see, et sa pead olema nagu selle aega, et jaa, ma olen siin, et midagi tähtsad teha, eks ole? Me nüüd lõpetame enda tänase filmimispäeva ja teie jaoks liigume me kronoloogiliselt edasi minu ja Oliveri siis podcasti episoodi salvestuspäeva. Nii, aga nüüd Oliver, räägime veidikene selleks, et osaks kuulda, kuidas me oleme. Kes ma olen? Ma olen Oliver ja ma... Kust tuled? Kust ma tulen? Ma... No hetkel ma tulen alt korruselt, aga muidu ma tulen... Kust ma tulen? Ma tulen... Issand, sa küsid nii raskid küsimusi kohe alguses. No sa oled Tallinnas sündinud. Ja ma olen Tallinnas sündinud. No Tallinnas tuledki. Elan Tallinnas, tulen Tallinnast, olen Tallinnas praegu ka. Suurepärane. Lõpuks ometi salvestasime me ka Oliveri podcasti episoodi päriselt ära. Ja ma pean tõdema, ma jõuks üks hoiata, mu nägu on tulipunane, sest me rääkisime nii kirglikult ja ma läksin sellesse juttu ise nii sisse. No pluss siin on keskmisest natukene palavam, aga samas ka jahe ja siis me mõlemad Oliveriga igistasime. Mis kommentaar see oli? Siin keskmisest palavam, aga ka jahe? Kui sa räägid seda, aga hakkab pala, aga nägu läks täiesti tuli punaseks. Kas oskad lihtsalt nii kommentaari öelda, kuidas oli või kas... Jaa, ma oskan ühe kommentaari küll öelda. Okei, nii, ma võtan siit otsendust. Issand, et Maria seab ootused hästi kõrgele, nii et ärge palun liiga palju ka oodake. Oliver eksib, absoluutselt. See oli, nagu ma tean, ma ei saa päris öelda, et see oli kõige põnevam episood, sest sa oled alles teine episood, aga nagu ma jäin väga rahule ja ma usun... Ja sa just siis saad seda öelda, kui see oligi teine episood alles, aga sa ei tohi mulle öelda, et see on teine episood, siis ma võtan nagu komplimenti, et mingi, issand Oliver, see oli nii põnev, tegelikult see on kaks episoodi olnud. Ei, aga nagu mul on tunne päriselt, et kuulajatel nagu see täitis enda sellist motiveerivat ja hoogu andvat eesmärki. Või ma ei tea, kuidas sul salvestad oli, sa vist ei ole podcastis kunagi käinud. Ma ei ole kunagi käinud. Oli pingeline, oli chill, või nagu mul on tunne, meil see jutt niiguni jookseb. No meil jutt niiguni jookseb, aga mul oli kogu aeg hirm, et ma hakkan röhitsema siin või mida iga. Röhitsema? Et mul tekib mingi korona aega, aga õnneks seda tundub. Tänid ühe korra käis mingi Veider Luks, aga selle meil siin abiline võtab välja nii. Muideks on väga hea podcast juht. Maria ütles mulle alguses mingi, ma kirjutasin küsimus, et see eile sauna eesruumis valmis. Reaalselt. Kvaliteetne. Igatahes, kirjutasin eile seal sauna eesruumis kvaliteetsed küsimused valmis, et noh, äres pahanda, kui ma võibolla ütlen, et mul siin paperil on veel mingi küsimus. Maria täiega kuulab, läheb sinna, kus vaja suunaga, nii et mega nais. Jah, no sinuga oli kerge salvestada, nii et aitäh sulle, et tulid. No, palun. Teiega näeme juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!